Perche vai tar il referendum davart il resguard fiscal dals custs per la tgira d'uffants tras terzas persunas? En Svizra pajan ins taglias sin las entradas. Ina part da las entradas ston ins damai pajar al stadi en furma da la taglia federala directa. La summa da la taglia sin las entradas dependa da l'autezza da las entradas e da las deducziuns fiscalas. Deducziuns fiscalas èn tschertas expensas ch'ins po deducir, pia trair giu da las entradas. Per exempel ils custs da viadi al plaz da lavur u las contribuziuns al provediment privat per la vegliadetgna. Da questas deducziuns resultan las entradas sottamessas a la taglia, damai las entradas sin las qualas in paja taglia federala directa. Per mintga uffant pon geniturs deducir annualmain 6500 francs da lur entradas. Premess ch'ils uffants hajan sut 18 onns ubain en scolaziun. Sch'ils geniturs han ulteriurs custs per la tgira d'uffants, per exempel custs per la canorta d'uffants, pon els medemamain deducir mintg'onn fin 10.100 francs per uffant. Quai vala per uffants sut 14 onns. Il parlament ha decis d'augmentar las deducziuns per uffants. Per pudair far quella midada sto vegnir modifichada la lescha federala davart la taglia federala directa. Cunter quella midada è vegnì fatg in referendum. Perquai votain nus ussa davart quella midada. Tge sa midass? Sche la midada dalla lescha federala davart la taglia federala directa vegniss acceptada, vegnan augmentadas las deducziuns fiscalas per uffants e per la tgira d'uffants tras terzas persunas. La deducziun fiscala per uffants s'augmenta sin 10.000 francs ad onn per uffant. Sch'ils geniturs han ulteriurs custs per la tgira d'uffants tras terzas persunas, pon els deducir da nov fin 25.000 francs ad onn per uffant. En consequenza quintan la Confederaziun annualmain cun 300 milliuns francs da main entradas da taglia. Ils chantuns mintg'onn cun 80 milliuns francs da main entradas da taglia. Tgenins èn ils arguments da las aderentas e dals aderents? L'augment da las deducziuns fiscalas per la tgira d'uffants tras terzas persunas permetta a blers geniturs ina meglra cumpatibilitad da famiglia e professiun. I sa paja plitost per omadus geniturs dad ir a lavurar. L'economia svizra po damai profitar da persunas spezialisadas svizras. Uffants chaschunan auts custs. L'augment da las deducziuns fiscalas per uffants distgargia las famiglias. Tgenin èn ils arguments da las adversarias e dals adversaris? Da l'augment da las deducziuns fiscalas profitan cunzunt geniturs cun entradas autas. Famiglias cun entradas bassas e mesaunas na vegnan betg distgargiadas. Ellas èn però pertuchadas, sche creschan en consequenza per exempel ils custs per las canortas d'uffants. Famiglias profitan era senza la tgira d'uffants tras terzas persunas. Il project da votaziun na rinforza damai betg la cumpatibilitad da famiglia e professiun. Sche ti vuls che las deducziuns fiscalas per uffants ed ils custs per la tgira d'uffants tras terzas persunas vegnan augmentadas, lura votescha gea. Sche ti vuls ch'ellas na vegnan betg augmentadas, lura votescha na.